сәлем, достар. Қалайсыңдар? Короче, біз семейдегі бір кафеге келіп тұрмыз. Корейский. Короче, 24 сағат Корей тамағымен тамақтанатын боламыз. Қыздар, кеттік, кірейікші, бірінші кафеге жатамыз. Мындай істеп қалыпты, короче. Фотоға түсірейін ба сендерді? Құмас. Иә, жүр кеттік. Алматыда осындай неге барамыз деп бара алмай, аяғым жетпей жүрген. Осында барайық енді, келейік. Короче, мына жерде отыратын бір кабинкасы бар. Кабинка емес, даже как летник. Күшті. Ана жоқ отырайын деп жатыр. Мына жақта еще екі столик бар. Вау! Все на жақтан таңдаймыз ба? Так. Анда не алып аламыз ба или қыздар қарасын наш лапшаны неше түрлісі? Сәлеметсіз бе? Короче, мынандай лапшаны мен вообще көрмеппін, мынаны да көрмеппін, мынаны көрдік. Қош, мына қара мынандайы бар екен, айна. Бұл ашты ма? Ашсын көрейік та енді. Нан алайықшы, анау сырлы, нан алайық көрейік. Давай. Жоқ, ондай керек емес, жүр. Лапша алайық та, мына. Мынандай лапша жейін ба? Бульдак. Но слишком аштау дейм. Давай осыдан алайықшы, осын көрейікші. Біреу жейді, көп алмай. Дәмі жалмы болқанса жей алмаймыз. Біреу жейді де. Жоқ, тұра тұр. Нау ше. Нан алайықшы. На, Амина. Нанын көрек. Жоқ, надан біреуін дәмін көрек. Нау мочи. Че өзің біреуін алып, біз жемейміз, біз ашты жейміз. Татыр оның бірден кей салып атшы. Так, мына жақтарды көрейікші. Жоқ, маған бір лапша, давайте таңдайық енді, мен қарным ашылған. На лапша, она слишком аштына. Средняя остров. Средняя ма. Просто на откуда. Самые острые лар на лар. На лар, не, на хзылдар. Ага, че, осын курим. Кумик, ты съесть своя бзге? Жоқ, мен шпим. Катыш, Амина, короче, лапшаны мына жерге дайындавала кеміз. Каз бізге көмектесет. Лапша жейм. Сонда сендер топфе, ана... Ага, давай тяу. Мұнда фотолар. Көрсетін? Короче, нандай посуда лапшаға. На, сұсын оны микроволновкаға ма? Дайында, Амина. И лапшаны дайындам бе. Блин, штатив тұмыс кеткен сарыш. Короче, штатив тұмыс кеткен сарыш. Мама! Салғы.
Мамалар келді. Топ-поки. Чупа-чупс. Нау не, нау амина кімдікі? Мен жем моти алдым. Иду маған парақы нанда түсті. Короче, достар, мене заказ келді. Давайте. Кәусәт бірінші рет мотиді жей отыр. Қалай? Кәне. Ішінде ойба жып жұмсақ қой. Кәне бейтші. Я в нем. Я буду пить пивка. Ана тігім. Атын білмейсің ба? Питес. Питес? Питес. Ана қара қыздарың. Так, қыздар бірінші нан дәмін көре. Бұл не деп аталады, аңда? На. Куруми. Ойбай. Мам, қалай-қалай ашуатсыз. Мама, мұрин, что? Мама. Не, дұрыс ашпадым ба? Это аккуратно. Ааа. Бісміля. Хай, мама. Лапшасы супер екен. Средний остроты алдым, короче. Бісміля, топо. Топо мань, да? Топ-поки. Топ-поки. Камен панем. Кема? Ашки наш. Айкиш, ашай великше былай жабыстыр. Ашалмай алыптым. Бе ашыпсың ғой? Амина. Мам, енді нори кет қалды ғой? Амина. Короче, дұрыс ашалмады. Нори енді деп, короче, жеп көріп, бісміля. Айна, қазарлар қайдері ғой. Супер қыздар. Мама, дәмі ғой? Мама, дәмі ғой? Беш ма? Оба. Беш. А бұл сені нор. Жоқ, қажесең тәмді. Майонез бен күріш па болу? Жоқ, күріш ішінде крап. Дәм көрейм. Топ-по кейін. Ой, алшан тақты. Ей, мама. Туф, мама. Достар, біз үшін андай напитықты андай чупа-чупс алды. Бәрін көрек бар. Аң жақта не бар? Трубочка әкеп аманын ма? Аптырыш бізді өрсе жылайды ғо. Ашты вообще. Бер жаларың дәмін көрек чупа-чупсты. Жағды берің үшін өмін. Ура! Короче, аштыдан кейін. Аштыдан кейін. Ашты, аузыма ашып кетті. Қандай ше? Аспосынады. Аспосынады. Уй. Ашты, нам бір жұда ашты кейін. И лапша тоже ашты. Вроде бы средний деген, бірақ ашты екен. Неге? Солай. Наш чапка тетіп жейін дейді. Чындықсы. Солай дейді. Мен өз ішіп ұстадым. Едемдім. Қашар, үлкеміз тосып тұрмысын. Қыздар, үйі қайтып бар жатырмыз. Топ. На несін әлі жетті жат, ұмыт қалай берем, топ-поки ма? Алматығыдағы еге. Автобузмен барамыз, или қаз таксимен барамыз. Таксимен нас сұрайықшы, жүр кетті, қанша болады. Қыздар, біз апан үйіне келдік. Өшім, корейске тамаққа тойып алдық. Сонымен түкте жемейміз. Соған тойып алдық, енді жатамыз демалы. Пока-пока, қыздар.